Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wala hawla wala quwwata illa billah Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ingkang tansah kula hormati, kula cintai nggih menika akhina fillah Ustaz Muhammad Safril. Beliau adalah senior saya, kakak tingkat saya di Pondok Pesantren An-Nur 2 ketika kami ngangsu kawruh dengan Yai Al-Mafurlah Muhammad Batuddin Anwar, yang semoga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa diberikan umur yang panjang, keberkahan dalam umur ilmu beliau, dan bisa bermanfaat untuk panjenengan sedaya di sini yang saya cintai dan juga saya muliakan, segenap sesepuh bini sepuh Majelis Khatmil Quran dan juga Istighosah Paku Bengkong, yang tadi sudah dijelaskan falsafah daripada Paku Bengkong oleh saderek kula Ustaz Muhammad Safril, yang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mudah-mudahan harapan-harapan kita semua dari majelis ini sebagaimana telah tadi disampaikan oleh beliau dipun ijabah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majelis ini menjadi wasilah kita untuk kelak menghantarkan kita menuju keridhaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pada akhirnya kelak kita akan diperjumpakan kembali fil akhirah di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mendapatkan segala keridhaannya. Amin amin ya rabbal. Dan juga tidak lupa yang saya cintai dan saya banggakan, segenap para jamaah Bapak Ibu sekalian yang telah menyiapkan semua acara yang sejak tadi pagi dilaksanakan khatmil Quran, salawatan, sekaligus disempurnakan dengan majelis taklim pada malam hari ini, dan juga santunan kepada anak-anak kita tercinta, para anak yatim piatu dan juga anak-anak yang du'afa, dan semoga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rahmah yang Allah letakkan dumateng manah kula panjenengan sedaya, rasa cinta kasih kepada sesama yang Allah titipkan dalam sanubari kita senantiasa ditetapkan oleh Allah Ta'ala istiqomah, sehingga sebagaimana tadi disampaikan kalian Ustazah itu no? Kesabaran angin ini adoh saking Palestina terus wong ngene. Aduh bojone dhewe asline. Ini ya tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Yang menjadikan kelak kita di penghujung akhir ajal kita. Tatanazzalu alaihimul malaikah, akan datang malaikat kepada kita yang bawa SOP dari Allah Taala, perintah. Napa perintah? Allah takhafu wa la tahzan, untuk memberikan kepada kita, menghibur diri kita, jawati, jawatir, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sampeyan iku kudu seneng, kudu bunga dengan surga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa insyaallah ora ono malaikat sing serem-serem, ora ono sing bakal meden-medeni awake dhewe. Karena malaikat itu senantiasa melaksanakan apa yang diperintahkan, tidak ada satupun malaikat yang mendurhakai dari apa yang telah Allah Ta'ala perintahkan. Insya Allah sesuai SOP, insya Allah semua akan baik-baik saja. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam semoga tetap tercurahkan dumateng Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarganya, ahli bait beliau, para sahabat-sahabatnya, dan juga kita semua, para umatnya yang senantiasa terus berupaya untuk menghidupkan kesunahan-kesunahan peninggalan beliau, mencintai keluarga beliau. Mudah-mudahan kita berharap kelak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diberikan kesempatan untuk bisa berjumpa beliau, berada dalam barisan beliau, mendapatkan syafaatnya, dan mudah-mudahan kita kelak fi yaumil qiyamah
dihantarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menuju surganya Allah Subhanahu Wa Taala dari majelis yang kita jalani pada malam hari ini, insyaallah. Amin ya rabbal. Para bapak, para ibu, para jamaah sedaya ingkang minulya, pada malam hari ini melalui peringatan santunan anak yatim dan juga duafa. Tadi pagi kula niku nggih tumut acara santunan majelis taklim Aswaja wonten Jalan Basuki Rahmat niku. Sebelah selatannya PLN, kantor sekretariat kita yang beberapa bulan yang lalu sempat menjadi Citayam versi Malang. Ya, syukur. Nah niku beliau Habib Hadi bin Alwi Al-Kaf, beliau menjelaskan bahasanya sebenarnya istilah anak yatim itu ada yatim secara hakiki, ada yatim secara hukmi atau secara majazi. Karena dikatakan la yutim ba'dal ikhtilaf. Ora ono sing diarani yatim iku sak marine wis balik. Ikhtilaf niku cara bocah lanang niku mimpi basah, ikhtilaf. Jadi lek cah lanang wis ikhtilam, cah wedok sudah menstruasi, itu sudah bukan istilah yatim secara nopo hakiki. Ya, karena pernah ada kejadian kata beliau ketika di Magetan itu desa masuk satu orang dipanggil, ada satu anak perempuan cilik ada ini. Ketika dia sudah naik, yang usianya sekitar 11-10 tahun, ono sing nyelotok ibu-ibu. Niku mambengi tas mens pertama kali. Mens berarti lak wis balik. Dari keterangan itu tidak bisa disebut yatim secara hakiki. Tapi para ulama juga menjelaskan bahwa saya yatim itu iso majazi, dalam artian yatim sampai dia itu pada satu usia yang sudah bisa membantu ya ibunya, sudah bisa membantu untuk membesarkan adiknya. Makanya lebih aman istilahnya seperti yang tadi sudah disebutkan, ini santunan anak yatim dan juga duafa. Maksudnya anak-anak sing duafa. Kadang ada anak itu yang tidak beruntung, dia masih punya orang tua, masih ada bapaknya, tapi ngapunten diterlantarkan. Dah di mana bapaknya saiki mboten semerap. Ini juga termasuk yatim tapi secara majazi, secara hukmiyah. Maka mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari apa yang kita upayakan malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menjadikan hati kita ini jauh dari kehampaan. Karena orang yang nggak punya empati, nggak punya sisi kemanusiaan, rasa cinta, kasih sayang kepada sesama, itu lihat dijelaskan nonton surat Al-Ma'un, alladzina hum an salatihim sahun. Jadi salate ibadahe niku hampa. Jadi kaya orang nonton rasane. Alhamdulillah rawuhipun Ustaz Ghazali. Maka kita berharap semoga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam hari ini melalui majelis taklim, majelis khatmil Quran dan juga istighosah Paku Bengkong, Allah Subhanahu wa Ta'ala menggerakkan pula orang-orang yang baik seperti panjenengan sedoyo di tempat-tempat yang lain juga, dan menularkan apa yang telah dirintis kita selama ini sehingga menjadi satu acara, satu rutinitas yang mudah-mudahan diberikan keistiqomahan kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala dari setiap tahun ke tahun. Para bapak, para ibu, para jamaah sedaya ingkang minulya, kemutan ya. Wow, beliau juga Habib Hadi Al-Kaf menjelaskan. Jadi beliau campur menyambung mawon. Jadi kangge cah-cah yatim sing mangke angsal santunan yang tidak seberuntung saudara-saudara atau teman-teman yang lain, bahwasanya tidak usah minder, tidak usah kalian berkecil hati dengan nasib, dengan takdir yang sudah digariskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adik-adik sedoyo boten kagungan tiang sepah. Ingat bahwasanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun ketika dilahirkan ditakdir oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah tidak ada kehilangan sosok figur seorang hamba. Lahir dalam keadaan
yatim, sebagaimana kita tahu dalam syairnya. Kemudian ketika usia 4 tahun dipundut pula oleh Allah Subhanahu wa taala ibu tercinta, Ibu Siti Aminah. Jatuhlah beliau dalam perlindungan pengasuhan kakeknya. Itu pun tidak lama, 2 tahun kemudian usia beliau 6 tahun kakeknya wafat. Dilanjutkan kemudian pengasuhan oleh pamannya yang satu ibunya. Gimana paman beliau Abu Thalib. Dan pada saat itu Abu Thalib ngampun dan bukan golongan orang yang berada sing sugih mboten. Abu Lahab malah sing sugih ya. Tapi dititipkan kepada gimana Abu Thalib. Dan Abu Thalib pun juga nggak ada. Makanya kenapa ketika Rasulullah itu kemudian sudah menikah dengan ibu Khadijah, ya, beliau juga membantu kepada pamannya. Saya sinten itu Ali bin Abi Thalib. Ini kemudian diasuh oleh beliau. Maka dikatakan, tidak usah kamu kun ibna man syi'ta. Jadilah kamu itu anak siapa saja. Ya, hubbul watan minal iman. Tidak ada tanah air bil jahil bagi orang yang sebaliknya bodoh. Terkadang di ngampun dan di masyarakatnya sendiri terkadang wujuduhu keadami. Onone wong iku kaya jadi orang itu tidak pati memperdulikan dia. Kenapa ya? Karena dia tidak ada yang bisa dia sumbangsihkan, ndak ono. Ya. Orang bodoh nasibnya ngoten di bahkan di tanah airnya sendiri dia hanya akan menjadi budak, dia hanya akan menjadi buruh, ngapunten jongos ngoten mawon. Ya. Makanya kunci ini ono di ilmu. Maka dikatakan dalam taklimul muta'alim, kebetulan kula niki namung guru TPQ. Jadi mucal lari-lari alit kemawon ngoten. Makanya wow ketika disebut kiai ini kawaget lho, Masya Allah potongan kok ngene kok kiai. Kula poyokan kali Haji Sakur. Kiai biasanya bojone loro. Nggih ta nggih, lek ustaz ku sik siji. Lha terus lek kiai bojone kathah dereng. Lek sing romo yai ku baru 3. Lek sing bayai baru 4. Dadi mbok didongakno apa ya napa kula iki gak ngerti ngoten nggih. Wis muga-muga gak sampe krungu ning bojoku. Wis jale aman wis celuk ustaz ae. Celuk kiai repot kula niki. Male bingung golek maneh nggih. Mun tak baleni malih. Kuncine ana di ilmu. Nah dikatakan dalam kitab Taklimul Muta'alim, kula muca biasa mulang lari-lari nih. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa inwanun li kulli mahamidi. Ta'allam, belajar, fa innal ilma iku zainun li ahlihi. Karena sesungguhnya ilmu itu adalah perhiasan bagi ahlinya. Pun jenengan gak usah khawatir, anak sampeyan niku memang bekali ambil ilmu. Fa insyaallah penak-penak urip ini dikatakan la ghurbata lil fadil. Jok bingung kok anakku lek metu saka celaka terampang iso golek pangan ta ora, anakku te merantau. Lho lek anak iki jare duwe ilmu, duwe keahlian, punya skill jenengan bekali. Aman wis sampean kan ndongakno tok. Yakin arek iki mergo wis dibekali ambil ilmu. Tapi lek sampean cekeli mek donya tok, gak sampean bekali ilmu, Pak. Waktu nggih ludes, Pak. Wis gak ono sisae. Bekase wong sugih, bekase anake petinggi ndek gadang, bekas-bekase ngoten to. Dal-dal ndek kabeh. Tahu dadi sugih-sugihne wong ndek gadang, ngoten kathah cerita ngoten ndek kula niki. Dengan ngoten. Mergo napa? Mung ditinggali donya, ora dibekali ilmu. Nah, ini sakniki jenengan, kadang kan repot awake dhewe. Anake sekolah full day, ngapunten nggih. Kula piyambak niku jam 5 anak kula buka. Jadi mantun wangsul di masjid kula buka. Tak rangkul, ya. Tak kei semangat, tangi turu dirangkul. Anak wedok boleh. Dirangkul, didongakno, ya. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Cak donga bareng. Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal yaum wa khaira ma fihi wa na'udzubika min syarri hadzal yaum wa syarri ma fihi. Ya Allah, aku bermohon kepadamu kebaikan di hari ini dan kebaikan yang Kau letakkan di dalamnya. Dan aku berlindung kepadamu dari keburukan hari ini dan keburukan yang ada di dalamnya. Muga-muga dituhno saka apes, saka blai, kebagusan kemanfaatan. Mantun tak bangun atus, wis tak godhogno banyu. Tak ceplok nondok, tak cepakno tak latih. Jam 6 tak terno berangkat sekolah. Wangsul jam 3. Jadi kalau katanya mucal TP iki nyusul anak kula sih. Ya, nyusul sih langsung tak kongkon cepet adus, cepet makem, nyusul kula nang TP iki ngaji. Capek,
capek asine, ngantuk asine. Lah kok gak saken aneh ngeten. Ngeten masalah iki para bapak ibu. Lha kemutan dawuh Imam Syafi'i ngeten. Sopo sing gak kuat ngempet ya. Pedihnya, pahitnya mencari ilmu di masa muda, maka siap-siap saja merasakan pahitnya kebodohan seumur hidup. Wong lek mulai masa muda nih, iku ora betah dengan cemeti, dengan pahitnya, getirnya, capek, lelah yo di masa muda untuk mencari ilmu. Sampai tak disiplinakan kaya ngoten niku tujuane napa? Ben engko awakmu ketero rasane. Iki saya ndek kene to. Engko di dunia pondok, dina pesantren, walau ya nemen maneh. Intensitas usahane maneh. Cek gak manjari. Sebab napa? Kita harus mempersiapkan anak-anak kita ini nggak akan selamanya dengan kita. Pasti kita akan meninggalkan mereka. Jadi dididik ya apa ben arek iki iso mandiri. Ya, maka anak-anak yatim saat ini mereka lebih awal bahkan. Ya. Maka kita harus mendidik seperti itu. Diingatkan, ngene lho lek sampai gak betah sing koyo ngene, mencari ilmu di masa mudamu. Maka siap-siap saja untuk merasa sabaro, merasakan kebodohan seumur hidupmu. Ndi wong golek ilmu iku yo kesel payah. Walaisa tisabul mali duna masaqatin tahammaluha fal ilmu kaifa yakunu. Walaisa iktisabul mali duna masaqatin. Ora ono critane wong nyambut gawe kaya duwe iku gak kesel, soro, kesel, capek pikirane, keringete macam-macam. Tahammaluha fal ilmu kaifa yakunu. Golek ilmu ya padha kaya ngoten, Mbak. Cuman bedane sing awake dhewe iki capek untuk mencari nafkah yang halal untuk keluarga. Lah anak kita ini, ayo kontribusi wis cukup kono capek, belajar, gesangku golek ilmu sakit akene. Ini yang harus kita upayakan. Maka ojo sampai kulo panjenengan sedaya teledor, karena ini merupakan hak-hak anak kita. Dikatakan dalam kitab Tambil Wafilin itu ada satu bab, namanya babil hakul waladi ala walidihi. Jadi haknya seorang anak yang harus ditunaikan oleh kedua orang tuanya. Jenenge hak, Pak. Jadi sak gurunge ono anak kualat karo wong tuane, iku wis terlebih dahulu ono wong tua kualat karo anake. Manakala mereka tidak memenuhi haknya anaknya. Nah, dari sanad yang begitu panjang, kemudian beliau Imam Abu Laits As-Samarqandi menjelaskan, Rasulullah SAW nanti dawuh, salasun min haqqil waladi ala walidi. Ada 3 hak yang harus ditunaikan oleh orang tua kepada anak-anaknya. Yang pertama, ayyuhsina ismahu idza wulida, memberikan nama yang baik manakala anak ini telah lahir. Iki sebagai wong tua ya, kudu ditunaikan kewajiban kita. Maringi nami sing artosipun maknane saya. Itu haknya anak kita. Berhak dia dikasih nama yang baik. Dan kudu jenengan maringi jeneng sing maknane saya. Makanya ojo mek ndelok sebutane saya, tapi lek iso artine saya. Iki kok falsafah Paku Bengkong niku lho. Harapannya seperti ini. Karena nama itu adalah satu harapan doa daripada orang tua untuk anaknya. Bahkan lebih jauh, jeneng niku nggawa nasib. Jeneng niku nggawa nasib. Tenanan. Pernah panjang diceritakan nih, Sayyidina Umar bin Khattab ketika menjadi Amirul Mukminin bertemu dengan seorang anak muda, ditanya, "Man ismuk?" Siapa jenenge sampean? Kula Syihab. Jakula Jamroh. Jamroh itu artinya bara api. Anake sapa? Syihab, cahaya api. Dari kabilah nopo? Warqah nanti kobong. Di daerah omamu dari desamu jenenge apa? Harotun nar. Api yang menyala-nyala. Di zatul ladha. Didelok mulai awal sampai akhir unsur api. Kemudian Sayyidina Umar bin Khattab khalifah ini, kon ndak mau mulai, cuk suwe-suwe di Madinah. No.
di kampungmu Kobongan. Ternyata ketika dia pulang temenan, kampung ini Kobongan. Lu kok sakit ngoten? Imam Ibnu Katsir kemudian menjelaskan bahwasanya ketika nama itu maknanya kok mboten pati sae diucapkan oleh orang yang memiliki kekuatan doa lisannya ini gak ada amalia istiqomah. Idune mandi. Jadi wong Jawa menawa wali liwat. Iso dadi apes. Makanya nama itu kecelakaan, keberuntungan ada di ujung lidah. Makanya hati-hati nih jeneng. Perintah Kanjeng Nabi ayyuhsina ismahu idza ulida. Makanya nopo ketika Kanjeng Nabi hijrah saking Mekah ke Madinah itu banyak kemudian nama yang kurang sae niku digantos sekali Kanjeng Nabi. Asale jenenge harb artinya perang. Uga sampeyan niku salim. Salim itu artinya damai. Peace damai. Ada riwayat saat Ibnu Musayyib insyaallah niku tahu cerita. Aku itu mbah zaman petuk mbek Kanjeng Nabi niku ditangleti. Mbahku iki jenenge niku Hazan. Hazan itu kan tanah kering atau tangis sedia. Sinten Mbah nami jenengan? Kula Hazan Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi gak wani nyeluk jenenge. Mboten Mbah jenengan niku Sahel. Sahel itu tanah yang subur, maksudnya penuh keberkahannya, murah, gampang. Mboten sama niku Sahel. Lah kok mbahku malah muni ngene. Ndak, wis mboten Kanjeng Nabi tetep Hazan mawon. Mati urip jeneng kula Hazan. Wis leluhur saya sudah kasih nama ngono. Bodoh-bodohnya mbahku diganti mbek Kanjeng Nabi Sahel mboten purun mbahku pengko jadi wong Jawa niku. Tetep jeneng Hazan. Akhirnya apa? Sampai aku putune nasib keluarga kami ndak pernah guyu. Sedih terus dirundung duka, problem masalah terus. Mergo napa jeneng mboten diganti. Makane menawi mangke wonten sing jenenge kirang sae jenengan tanglet dados Ustaz Safril diparingi nami mangke insyaallah sing artosipun sae. Dan dipanggil dengan nama niku. Ya, ojo malah diceluk lakopan wadanane karena nama ini bawa nasib dan itu haknya anak. Jadi anak-anak kita kasih nama yang baik. Kemudian selanjutnya ojo dikasih. Kemudian selanjutnya wa yu'allimahul kitaba idza qala. Haknya seorang anak-anak kita itu untuk dididik dengan ilmu manakala dia telah mencapai usia bisa berpikir, ya, wis mumayyiz. Nah, kayak niku wau diajari, ya, dingajiaken wonten Ustaz Safril iki ada TPK ten daleme ten griyane mucal lari-lari. Masya Allah, ya, karena ya inilah nanti ini yang menjadi aset kita nanti di masa depan. Entah dari tangan siapa nanti yang bisa menuntun kita, menghantarkan kita mendapatkan ridhonya Allah Ta'ala, menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sampai kapanpun ilmu yang pernah kita ajarkan kepada mereka ini kemudian diajarkan kepada anaknya atau kebetulan gak ada murid pisan, murid APDW terus itu jadi ya ilmu yang terus bermanfaat yang kelak walaupun kita telah menghadap Allah Ta'ala akan menjadi investasi kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, ya, katanya diajarkan ilmu ini adalah wa yuzawwijahu idza adraka. Yang terakhir, yang ketiga haknya seorang anak, mari dikai jeneng sing apik. Ya, diulangi ilmu agama, oleh boten sanggup dipasrahaken datang guru. Guru nggih delok-delok. Ya, guru delok-delok. Ya, singen kula niku ngapunten. Ketika saya kelas 6 MI Ataroki, kalau MI ini Tentaroki. Pada saat itu jadi kepala sekolah Ustaz Ahmad Ali Drus, Habib Soleh bin Ahmad Ali Drus. Wingi bayakun. Niku menjelang kelas 6, naik kelas 6 ini sering kali abah kula lek manten Jumatane dijak keliling. Ini pondok-pondok, Nyai Basari Alwi, Nyai mana, terpundi-pundi. Terus pondok-pondok ngoten. Kemudian gini kok studi tour lah bahasane ngoten. Tapi duline nglencer, sowan Nyai itu pondok. Sampai akhirnya sing terakhir niku ten Anur kali. Belum seperti kondisi sekarang ini. Nah, kemudian sowan kali Badruddin. Akhirnya kula mengatakan niat, ya boleh tekok kabeh iku kira-kira kon seneng sing ngendi nek endi. Kula ten mriki mawon ya. Iki kan ambile ayah. Ten genane bulu ulawang ten pondok pesantren Anur kali ini. Jadi mboten langsung plek mboten. Jadi mengenalkan anak pendidikan itu gak langsung morong njaluk sulapan. Kon mrene mondok mboten. Mulai awal mulai cilik. Lek minggu dijak ngaji. Dan Ustaz Alwi, Alidrus, Habib Alwi, Tanjung. Nanti sak kurungi sekolah niku ngaji sih, baru berangkat. Oleh ono pengajian singen di Masjid Jame, Buya Suyuti, Seloso, wonten maghrib dijak ten mriku. Mulai cilik dibiasakan wonten. Sehingga
apa yang dulu diajarkan itu ketika orang tua saat ini, alhamdulillah yang sebut asih sehat walafiat sedoyo. Ya, saya lebih beruntung dari Ustaz April karena masih nggak ada jimat kali ini. Beliau sudah yatim piatu tapi ora iso disantuni. Wis kenemen kebalikan ya. Kulo niki tasik nggak ada rezeki Bapak Ibu tasik sehat walafiat kulo. Makanya saya patut bangga ya aku iki ora ono urusan sing angel, ora ono hajat sing gak iso tak uber. Selama wong tuaku sing ono mi sampean anu yo iso, napa iso. Wes gampang nang opo sing gak keturutan. Polahe sing gak ada sikep loro wong tua niki. Makane ya ajarkan anak niki ilmu. Dengan itu maka kelak kula panjenengan sedaya akan menuai hasilnya. Masya Allah. Dhisik encene pedih yo, pahit yo, pisah saka anak, abot anak ditinggal. Jenengan nitipaken anak di pondok niki. Jane godhone kan kabeh. Nangis, pedih, barno wis. Kene wong tua ya jane koyo saken. Dulu saya merasa ini, koyo aku kok dibuak iki koyo kan. Tapi sekarang saya merasakan bahwasanya ini ya ternyata nikmat yang bisa saya peroleh dari dulu kedisiplinan yang orang tua tanamkan kepada kamu. Yang ketiga, yuzawijahu idza adraka. Haknya seorang anak itu adalah dinikahkan, menikahkan anak kita manakala anak kita sudah dewasa. Ngapunten, nek pun gak ada yugo, istri nopo jaler, pun nopo apa maneh jaler nih. Terus kula ngeten iki kok muni, Pak, aku pengen rabi ngono ya. Iku jenengan lek gak ada pun usahakan ndang dadekno. Ojo sampai ditunda. Apa meneh anak wedok? Ono calon sing njaluk sae. Ya. Calon sing jaluk saya. Dalam artian saya ini Kanjeng Nabi dawuh tungkahul mar'atu bil arba. Bijamaliha, wali hasabiha, wali maliha, walidi. Ya, terkadang kita ini motivasi menikah itu kan satu ya karena kecantikan. Tapi masalah cantik itu relatif. Zaman saiki ku kabeh sapa wae iso dadi ayu cantik, pokok wani piro sampean ganjani nih, ngoten lho nggih. Wani piro? Sampean njaluk bojo sampean sing kira-kira katene mahrib wis ketok wedake wayu celaan. Iku ya sak enggak-enggake ragate minim ya 1,5 ta 2.000 ngono lho nggih. Jaen nang ngene Ester lho kudusan, lore sithik BCA kudusan di ngono. Jaen dolen rono bojo sampean. Delok pensil alis piro iki delok sing tenanan dipikir 13.000 tibake 103 niku lek petelet 2B pirang tepak wis anak ngono ya sampai kelas 6 lulus gak entek-entek ya. Gurung mari ngono sing Maybelline, gurung mari ngono sing rambutnya njaluk sing wangi ya. Apa lek ngarani saiki nggih Elips ya, Elips niku. Mari ngono gurung sing liyane temenan sampean. Si gurung 1000 wis langsung wis yo Dik yo stop aku mencintaimu apa adanya ngono. Ya trimon nek nggo remason maneh ngono nyak kapak ngono. Sampeyan njaluke sing wangi sing anu tapi gak gelem ragat. Dadi lek encene golek sing selalu cantik ngoten. Saulan sepisan diterno ning ngene napa Ramdhani Chandra apa nang ngene di skincare ngoten niku dipiling-piling ngono niku insyaallah awet. Tukokno mesin cuci, ya sampean rewangi umbah-umbah, bojo sampean cek sing setrika tok. Kaya kula ngoten, awet-awet ambek kula. Iki cek iso awet iku kaya apa? Sing umbah-umbah kula. Dadi gak usah heran nek sampean nang omah kula kok ketok kula mepe kumbahan, wis kaya ngono iku bendanane. Mulai di pondoknya wis kulino ngono. Yo gak isin ngumbah pakaiane anake mbak. Mari subuh wis umbah. Tak ngene tak beber kabeh tak pipi kabeh. Iki bagi tugas biasa. Kula ten pasar, ya. Melampa kadang nggih skuter elektrik niku sing kaya ndek ngene alun-alun Batu saya tak tumbas ya kula niku tak gawe lek misale ngajine rada ado waduh montore kok gak iso mlebu ini parkir ndek kene skutere tak tokno skuteran kula set sing wedi lek digawe bojo kula pas gawe rokok tok gawe iku mari subuh dikira demit liwat banter men bahaya aja gawe ngono dikepruk wong lha niku masyaallah. Ya, balik teman-teman. Jadi jane wong rabi wis li jamaliha. Pertama jane golek ayune, tapi ayu ku relatif. Terkadang dihasabiha, ya. Di krono napa? Krono nasabe. Tapi nasab ya ndak selamanya. Terkadang anake petinggi, anake ngene. Ya sakniki ne yo jenenge jabatan iku walak-walik. Ya,
6 bulan yang lalu diangkat, dipuja-puja ini, saiki glondong kabeh. Wis kaya kasus yang viral saat ini, beberapa orang sudah dimutasi bapak-bapak ngene kayak ngoten. Cek cepete ngoten niku. Ya. Kemudian wali maliha krana hartane. Harta nggih ngoten sanget padha ae. Kaya sing winginane sempat sing viral ana cah nom sing nom. Tuku apa? Sepatu regane padha ambek Avanza 200 juta. Murah banget jare ngono. Rasanya kayak kudu tak cakar ae ngono. Ya Allah, sepatu. Murah banget jare ngono. Tibake bareng ngono saiki ya wis entek wis mari masane. Wis dunya niki ngoten. Lalu yang keempat dari Kanjeng Nabi walidiniha krana agamane. Jadi ketika datang ngapunten iki gaya sing gadah yuga istri, datang kepada panjenengan sosok pemuda yang soleh, sosok pemuda yang beribadah. Kemudian jenengan selidiki, telik sandi, takokno ning bener ra main di kene, tanggane di kene, terus pundi keluargane ibadah. Oh nggih, bapak ibu sae ibadah, bapak muadzin tetap ten langgar al-falah, langgar paling lawas. Ya, di Celaket. Mari ngono ibuke nggih ngeten ngene masyaallah larene majelisan ngeten pinter selawatan dibaan koyo arek Ar-Rahman iki wau masyaallah. Wis gak kathek suwe dadekno selamat. Insyaallah barokah. Putune sampean besok barokah. Seneng sampean. Merga napa sing diupayakno niku krana pertimbangan agama. Tapi lek sampean ndelok sing liyane. Oh, ndelok dina iki sing nyusul nggawa Brio. Dina ngarep sing nyusul nggawa Innova kok. Aduh wis dilungkas. Kayak ngoten kadang sewanan kathah pun ndelok terpukau dengan ngoten. Ngapunten. Saestu niki kula cerita pengalaman kula piyambak. Lulus dugi Anur kalih kula niku 2003. Cak Safil sampeyan tahun piro? Anur 2. 2003, waduh mana? 2003. Pulang modal 2003. Cak Safil kan 1 tahun di atas saya. Jadi beliau sempat jadi ngajar 1 tahun di sana. Kulo mantung stik sekolah tinggi kitab kuning, langsung kuliah mali dan stiki tidak informatika komputer. Kita ngerti apa kulo? Nah, ya apa ini? Kerja tak rabi tak kuliah. Kulo dari nggak ada pandangan rabi, kuliah mawon. Kuliah semester 5, lah baru kulo niki. Wah, koyo pingin rabi. Mergo napa? Sekolahnya di MI Taroki. Lanangan tok. Kan lanangan tok. Syarif Al-Qadri niku Taroki lanang. Tongan adik Ilma Suryani Taroki wedok. Mulai ciri lah campur. TK tok niku campur ambil. Mari ngoten SMP, SMA wonten di pondok. Begitu kuliah di Stiki Tidar nomor 100 nih. Kalau tinggi informatika komputer mriko. Iku campur mbek sapa? Waduh, kula niki kaget masalah. Kadang mbek kanca-kanca bilang, "Ayo dan bengi ngene." Masyaallah. Nate sing ngene iku eling diajak pas Ramadanan. Ya, maleman di masjid Jamek. Nggih semangat kula. Nanti gak semangat ya apa di sebelahe sofi arek wedok ayu. Mosok di Jamek sembayang di alun-alun kula sembayang ini. Mergo iku sing garis semangat. Nek sembayang di omah yo mbah-mbah iku kancane. Dadi rono di alun-alun semangat. Akhirnya pun ini wis kayak gini caranya bahaya nih. Kok wis kudu rabi. Akhirnya ngomong. Dan alhamdulillah pada saat itu mertua niku mboten nangeti kula. Wis terjopo. Bayaranmu sak pira dhewe kok mboten. Mek tangete ngene tok. Mondok, nggih mondok. Sampai mari, nggih sampai mari. Oh ya wis, gak apa-apa. Mek ngoten tok. Mboten ditangkoni kula mboten nyambut gawe pada saat itu. Dereng duwe pekerjaan. Kuliah semester 5. Masya Allah, tak balik ning kula dhewe. Tak gak kira-kira aku mbelek misalnya anakku dijaluk wong nyambut gawe padha wani gak kan. Ternyata Masya Allah, doa daripada orang tua, kemudian dipanggil, undang semua guru. Alhamdulillah, Romo Yai Badruddin pada saat itu datang, bahkan menjadi saksi. Jadi tanda tangan ini di buku di ini arsip di KUA ini tanda tangan ini Yai Badruddin. Kemudian yang menjadi wali pada saat itu wakil wali. Ya, jadi kiai ini rakyat kulo, Kiai Abdul Wahab, ya pondok pesantren Miftahul Huda, Mojosari, Jalibar, Lanjen. Menika beliau hadir. Loh, kan sampean ini, iyo santri kuwi. Oh iya, jadi moro besanan, ya iya besanan santri. Doa dari mereka semua dan guru-guru kita semua dikumpulkan berdoa. Yang menjadikan saat ini saya berada di hadapan panjenengan sedaya itu karena doa daripada orang tua, ridho daripada guru-guru kita. Maka panjenengan sedaya pun bisa seperti itu, anak-anak kita, keturunan kita bisa semua. Dari orang tua yang mampu untuk memenuhi 3 hak ini. Kasih nama yang baik.
ajarkan kepadanya ilmu agama dan nikahkan anak ini manakala telah dewasa. Pertimbangan nih wow, ono kalane krono ayune, krono nasabe, krono hartanya dan krono agama ini. Uberen sing krono agama ini. Taribat yada insya Allah selama. Ini juga motivasi kangge kula ya. Aku dhisik tau ngalami koyo ngono kok digampangno mbek Gusti Allah. Fa insyaallah. Dengan pun akan sama seperti itu. Dan mudah-mudahan ikhtiar kita dari peringatan santunan anak yatim dan duafa pada malam hari ini menjadikan pertemuan yang penuh berkah untuk kita semua. Harapan kita semoga anak-anak kita sepeninggal kita nantinya ketika kita telah berpulang menghadap Allah Subhanahu wa taala dijadikan anak turun putra putri yang soleh, yang solihah. Aku bengkong bukan hanya sekedar nama, tapi akan dilanjutkan oleh generasi-generasi selanjutnya yang akan membuat kita tersenyum di hadapan Allah Subhanahu wa taala, membuat kita tersenyum di hadapan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana kita meninggalkan anak keturunan yang fa insyaallah amaliyah podo kados jenengan sedaya. Ini adalah bentuk ikhtiar kita. Muga-muga Gusti Allah diwelasi, muga-muga donga kula panjenengan sedaya diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Tidak satu pun anak keturunan kita kecuali mereka menjadi putra-putri yang soleh, yang solihah, yang menjadi kebanggaan kita semua di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, para hadirin, para jamaah sedaya ingkang kawula hormati, mungkin ini yang bisa saya sampaikan dari pertemuan kita. Mohon maaf manakala ada sering banyak kesalahan, ada tutur kata yang khilaf dari kula panjenengan sedaya, ada kesalahan sula munyun saestu agungipun pangarsani dumateng panjenengan sedaya. Mugi sedaya dados ilmu ingkang manfaat ingkang barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ya kana betul ya kana stain ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Amin. Kata ingkang salut dalam sabdaken walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.